आं काका आंनि मुं भुसन कलय आं अर्जुन बारिनि ताई आं वानसका हानि बागै अनेक माने बद्रि फायका Elakong hatini Greta Tirpralena aimung pandawo haina hai mangpili nukjak phika Greta Tirpralena hamjagui pas family chodo butar IPF ditai kubun party yakarei tipramotha bana rom laikha kubun party yakarei phaine rakna khabai hamjak mumbai yasagui naka TT ADC CM Purnochandra Jamatia nai naidi mangpili BC was joining program amane bagai ora paisa wajak sini sar sim paisa wajak tai sini central committee ni sini sokojak kubo gangke sini tai ora sin thelakuni regional committee ni jodon tongo ge singtini ora sing joining program amane belke hambai maro sin joining program ni je sokojak ta kuksong gangke buson koloi IPF 3-4 butar ke judis tirkoloi binaro dui butar ke odin debroma binaro 3 butar porimol koloi binaro 2 butar osuk kumar koloi binaro 3 butar aboni bagai sini tipramot total 14 butar sini tipramot hawa bo phainai suno sin joining program phamen bagai sing bono belke na khabai khubai bono sing lamjak sogo tai oboni bisingo sini sarbo tongo tai bin khoktibo sing joining program sing jasak solani ne ang these thani ko samne on paika sin sane kisa jora ni BJP IPF tini takhogrok chini tipramo thawo te Greta Tirpralen movement no teibo phanrag rona ni bagoi phaika nerok saimaka chini borongrang ni baron debor mani khoktei total 5 family tei 14 butar tini phaika tini kom kebang kisa phaimeni omo borok ya tini 14 butar phaiha 5 family phaiha omo sikin che kogya saichong khepas phaidi chini Greta Tirpralen movement no chengrag rona ni bagoi khoroksa khepasi sing phaika angke borono kha kupur bai lam sognai tei lam sog sini takhok phainai rono tani khe omo sing jotoni phai Greta Tirpralen movement omo chini tipramo thani phai ya chini bubagra barbar no sawo omo chini tiprasani phai chi hanibang chini o tiprasani phai no rag rona ni bagai nung saichung khiba phaidi kanai khipa phaidi khorok bri khipa phaidi tini bilaisi chaha tini 14 butar mane onek chini pham barekha haisi nge phainai salogo tei katal phainai rono jotono lam sogo nirokbo haino media ni bisingti nai tongnai tabok phano chini tipramo thau phaya khotongnai rona ang kobogo phaidi chini movement no tei berag roni nangnai sing Greta Tirpralen daiti manai chini jodi phan barekha hengke jotono hambai ang kaka ani mung buson koloi ang Arjun barini tai ang wansoka hani bagai onek mane bodri phaika kintu sing bun maria BJP bun mario bolte sing hani bagai sini oti ko rokhani bagai sing kono main korei sing ekta sing Tirpralen ja bud rani kala keka sing maria sini sing BJP bun mario ka sing omo hani bagai asak himarok sini jubogrok kono obo pura jagao siklai hani bagai sing ang wansoka onek wansoka wansongman porewo goboino sini bubagrani sini bono sini langmau je sokpainai na kaham khlai tlangan bagai sini Tirprasan bagai om hainai ang o jagao phaika